بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай хьадис доьшуш йолуш йолу мажлис дӀайолор ю вай, иншааллахӀ, Делан пурбанца. Вай тахана вай шурут ас-сала аьлла цу тӀе кхаьчнера вай. Вай окху жайни чохьа, Мухьаррар аьлла долу жайна ду вай доьшуш дерг окху мархи баттахьа. ТӀаккха окху дезачу деношкахьа вайна Ӏилмангахьа пайда хилийта, Ӏилмангахь вай садовлийта, ца хууш дерг вайна хаийта, тӀера жахӀлал дӀаяккха бахьанаш лелош ду-кх вай. ТӀаккха тахана вай селхана азан дийцар, азанца хьакхалуш долу мел долу хӀума дийцар вай. ТӀаккха цул хьалха вай ламазан дозалла дийцар, тахана ламазан бехкамаш буьйцур бу вай. Ламазан бехкамаш уьш муьлха бу, муха бу, и цунах хьакхаделла Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана хилла долу къамел, Делан Элчанера хьадиса дуьйцуша дӀахьур ю вай мажлис. Вай ах сахьтехь, иншааллахӀ, ийманехь совдовла, пайда эца бахьанаш лелор ду-кх вай. ТӀаккха вай дуьххьара хьадиса тахана жайни тӀе хьош волчунна 197-гӀа долу хьадис ду. 200 хьадис, дуьххьара дуьйна тӀехь 200 хьадис хьаэца девлла вай, мархий закат доцург. Окху жайни чохь вай ма-аллара 1000 сов хьадис ду, вай цхьа 300 хьадис хьаэцна вай. ТӀаккха Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара бехкам бу, иза ламаз цӀано ю. Ламаз цӀано хилар, ламаза дечу хенахь иза бехкам бу, коьрта бехкам бу иза, хьо ламазан цӀена хилар. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ». Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду, и Элчано боху, сийлахь волчу АллахӀ Дала шу ламаз къобалдеш вац шуна, шу ламаз керла даьллехьа, иза эца а эцна дичий бен боху. «حتى يتوضأ». ТӀаккха и ламаз эцна дичий бен ламаза кхочуш хуьлуш дац вай. ТӀаккха ламаз керахь доцуш ламаз дан мегаш дац. Ламаз керахь доцуш ламаз дар цхьаболчара ма динах вухош хӀума хир ду аьлла, и Абу Хьанифа мазхӀабехь динах вухош хӀума ду иза, ца вашар ду иза аьлла, ламаз керахь доцуш ламаз дар. Ткъа берашна хьеха дезаш ду иза, берашка ала дезаш ду иза. Тахана цхьадолу бераша ламаз керахь доцуш ламаз даш вайна хаало, и шайн дай-нана кочара деккхича-м бохуш. Цундела ламаза керахь доцуш дина долу ламаз, ламаз хир дац. Иза доцуш санна ду иза. Ӏеламнаха олу, иза я кхочуш хуьлуш дац иза, я къобал хуьлуш дац и бохург ду иза. Кхочуш хуьлуш дац, къобал хуьлуш дац. ТӀаккха цунаха и ламаза доцуш санна ду-кх иза, недействительно ду-кх иза доцуш. Юха тӀедан дезаш ду иза, иштта динехь, масалан. Иштта хьал ду ламаз керахь хилар. ТӀаккха иза дуьххьара бехкам бара. Дуьххьара бехкама иза ламаз керахь хилар ду, ламаз керахь доцуш дина долу ламаза къобал хуьлуш дац. Ламаза кхочуш хилийта бахьанаш ду-кх вай дуьйцуш дерг, бехкамаш олу царах. Шурут Ӏарбу маттахь. Абу СаӀидас дийцина хьадис ду, шолгӀа болу бехкам бу, кху хьадис чохь, кху тӀаьхьа тӀедогӀуш долу цхьа итт хьадис чохь хьахдина дерг Ӏоврат ду. Ӏоврат дӀахьулдар дуй, ша дегӀ дӀахьулдар дуй. И дегӀ дӀахьулдича бен ламаз къобал хуьлуш дац. Ткъа цу окху тӀаьхьа тӀедогӀуш долу итт хьадис чохь вай дуьйцур дерг, иза Ӏоврат хьал ду. Мичара ду иза, мел ду иза, муха ду иза, муха дан деза ламаз, мел дича кхочуш хуьлу, кхочуш ца хуьлу. Иза дуьйцур ду вай. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا ينظر الله، لا ينظر الرجل إلى عورة الرجل», боху. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, боьршсаг боьршсаги Ӏоврате ма хьожийла боху. То есть цхьа боьршсаг кхечу боьршсаги Ӏоврате ма хьожийла боху. «ولا المرأة إلى عورة المرأة». Я зуда ма хьожийла боху кхечу зудчун Ӏоврате. «ولا يفضي الرجل إلى الرجل في ثوب واحد», боху Элчано, Ӏалайхиссалам. Уьш гӀиллакхаш ду шуна. Дохаран гӀиллакхаш ду шуна уьш. ТӀаккха Делан Элчано боху, я цхьанна шаршо кӀелахь, цхьанна одеяла кӀелахьа, боьршсаг боьршсагаца ма вуьжийла боху. То есть юкъахьа пардо доцуш, я юкъахьа, тем более тӀейоьхна хӀума а йоцуш. ТӀаккха цхьанна, то есть цхьанна одеяла кӀела вижа мегаш дац, боьршсагца, кхечу боьршсагца. «ولا تفضي المرأة إلى المرأة في ثوب واحد». Я цхьа зуда вукху зудчунца цхьанна шаршо кӀелахьа, ма хуьлийла боху Элчано, Ӏалайхиссалату. Яра хьадис Муслим чохь деана ду. Яра вовшах долуш долу гӀиллакх оьхьазло юй, масала, нахана юкъахь хила езаш йолу, иза гӀиллакх ду кху хьадисехь гойтуш дерг. ТӀаккха кху гойтуш дерг юха хьалха хӀун ду, и боьрша саг, масалан, Ӏоврат, шен верзина вала йиш яц, и верзина ваьлча, цунна тӀехьажа йиш яц. Масалан, хьан бӀаьрг кхеттехь, бӀаьрг дӀабохуьйту ахь, дӀаберзабо ахь. ТӀаккха вахьтеа хьо, дӀахьевза хьо, масалан, хьуна цхьа бӀаьрг цхьа хӀуманаш хуьйцуш цхьа гинехь, масалан, боху вай. Элчано хӀун аьлла кхузахь, ма хьуьйший, вовшах ма хьежийла шу боху. То есть иза ша тӀера дохар дӀадаккха илла-билла мегаш дац, амма, масалан, цхьа хӀуманаш хуьйцуш, я цхьа луьйчуш, я, масалан, цхьанхьа цхьа бӀаьрг кхеттехь, ма хьожийла шу боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха зудчун хьокъехь дерг иштта ду. ТӀаккха боьрша саги Ӏоврат иза дуьйцур ду вай, зудчун Ӏоврат, боьрша саг Ӏоврат. ТӀаккха и важа гӀиллакх иза вижарх лаьцна ду, иза, масалан, цхьана менги тӀехь дӀавуьжуш хилча, хӀоранна шен тӀетосу хӀума хила езаш ю-кх, мел кӀезга а, валлаху аӀлам. Иштта хьал ду. Бахз ибн Хьакимо дийцина хьадис ду, шен дедас дийцира аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хаьттинера боху: «يا رسول الله، عوراتنا ما نأتي منها وما نذر», элира боху. «Я Расулаллах, Ӏовраташ хьокъехь билгал ден тхуна», элира боху. ТӀаккха хӀун дан деза оха, хӀун Ӏаддита деза оха? Оха лелош долу хӀуманах, хӀинца, масала, вайна юкъахь лаьтташ долу хьолаха, лелош дерг, дита дезаш дерг, дан дезаш дерг дийцара, элира боху. ТӀаккха цо элира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «احفظ عورتك», аьлла, хьайн дегӀ ларделахь аьлла. «احفظ عورتك», хьайн дегӀ ларделахь. «إلا من زوجتك», хьайн хӀусамнана йоцучух, «أو ما ملكت يمينك», я хьайн лай воцучух аьлла. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузахь билгалдинарг хӀун ду? И ша Ӏоврат лардан дезаш хилар гойту цо, цхьанна дена гойтуш йолуш дац иза, хьан чохь йолуш йолу хӀусамнана йоцург. «قلت: فإذا كان القوم بعضهم في بعض», аьлла. ТӀаккха хӀун дан деза шаьш, масалан, цхьанхьа цхьана меттехь нисбелла-кх боху цо. Масалан, банехь нисбелла-кх, саунехь нисбелла-кх, масалан. Иштта нах цхьаьна нисбелча хӀун дан деза аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цу хенахь общественный ваннаш или банеш хилла, иштта меттигаш хилла-кх, нах цхьана метте нислуш. «قال: إن استطعت ألا يراها أحد فلا يرينها». Хьажалахь, элира боху Элчано. Хьайн дегӀ цхьанне дӀа ца ган аьтто буй, элира боху цо. И делахь, элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فإذا كان أحدنا خاليا». Иза, хӀинца кхузахь Делан Элчано аьлларг хӀун ду иза, масалан, хьан дегӀ дуй, хӀинца хьайн ма хуьлу лардо ахь. Масалан, хьайн зудчунна хьан дегӀ ган йиш йолуш ду. Кхин цхьанна зудчун шен цӀийнден дерг, цӀийнден зудчун дерг ган йиш йолуш ду, кхин цхьанне хьан дегӀ ган йиш йолуш дац. То есть полный Ӏоврат эр ду-кх вай, верзина волуш. ТӀаккха иштта цхьацца меттигаш нисъелча хӀун дан деза аьлла, масалан, цхьа, хӀинца иштта бане, кхега. Ткъа аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, хьайн аьтто мел бе, хьайн дегӀ ларделахь аьлла. Хьайн аьтто болуш, хьайн керахь долуш, хьайн дегӀ цхьанне ма гойталахь аьлла. «قلت: فإذا كان أحدنا خاليا», тӀаккха тхо тхаьш дисича мегий тӀаккха верзина вала аьлла. Хаьттина-кх цо цуьнга. «قال: فالله تبارك وتعالى أحق أن يستحيا منه من الناس», элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьуна хаалахьа, АллахӀ чӀогӀа хьакъ долуш ву хьуна эхь хета нахал а, элира боху. Хьо висича а ма лела аьлла цу Делан Элчано верзина. Я хьо а ма лела верзина. Ахьмада, Абу Давуда, Ибн Мажас, Насаис, Тирмизис далийна хьадис ду яра. Яра хьадис а сецца хьадис ду Ӏелимашна гергахь. ТӀаккха кхузахь луург хӀун ду, кхузахь дерг гӀиллакх ду. Масалан, луьйчуша, ара воьдуша, верзина волий хаа ма хаьий вайна. Кхузахь дуьйцуш дерг цхьа бахьана доцуша верзина лелар ду. Масалан, ша волчу хенахь а верзина лела дика дац. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нахана хьалха иза мегаш ца хилча, Далла хьалха кхин а чӀогӀа ларвала веза, кхин а чӀогӀа эхь хета деза аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. Иза эхь ду-кх иза, гӀиллакх ду-кх иза, кхузахь дуьйцуш дерг гӀиллакхаш ду-кх уьш. ДегӀ лардар, и шен муха олу цунах, Ӏоврат лардар, ткъа нахана хьалха оьхьаза ца лелар, иза сов тӀех хӀуманаш ца леладар ду-кх кхузахь дуьйцуш дерг. ТӀаккха Абу Дардас дийцина хьадис ду, Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахьа вехаш волчу Абу Бакар тӀевеара боху, بطرف ثوبه حتى أبدى عن ركبتيه. Иштта коч яц лахьара, еха ма хуьлий церан кочамаш. Коч хьала а озийна, иштта шен гола ган а гуш, гола галлал ма шен куьг царний коч хьалаьцна а йолуша, вогӀуш Абу Бакар вара боху. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: أما صاحبكم فقد غامر, элира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха, ну, иза кхечу хӀуманах лаьцна ду и цуьнан жоп, Рисковать дина шо доттагӀчо боху ду-кх иза доций, дословно перевод дича. Иза Абу Бакр царна дов даккха ваьхьна волу саг вуй, я Абу Бакр, цхьа дов даьлла хилла боху цхьаьнций. ТӀаккха Абу Бакр цхьаьнга цхьа аьлла хилла, аьлча вахана, ша алар дохко а ваьлла, къинтӀера ваккха вахана хилла-кх иза, иза волчу. ТӀаккха вукхо, важа къинтӀера ца ваьлла-кх. ТӀаккха иза меттехь Делан Элчано аьлла ду и дешнаш. Делахь шу доттагӀчо рисковать дина хьуна аьлла, Абу Бакр царна чу ваханехь. ТӀаккха иштта хьал ду, Бухари чохь деана хьадис ду яра. ТӀаккха кхузахь деанарг вайна оьшуш дерг хӀун дара кхузахьа, и цунна гулаш тӀе кхаччалца коч хьалаозийнера боху Абу Бакре, радияллаху, ши оьгӀазгӀа вахана хьавогӀуш хилла-кх и доций, сихвелла. ТӀаккха иза гулаш тӀе кхаччалца настарш, дукха лахьара настарша Ӏоврат ца хилар билгало ю окху хьадис чохь. Боьрша сагана нахана хьалха и настарша, лахьара настарша, гулал лахьара настарша Ӏоврат ца хилар билгало ю. Иза дӀаделира. ТӀаккха Делан Элчано, алейхиссалату, цхьана дийнахь Абу Муса Ашъарис дуьйцу, Элча, алейхиссалату вассалам, цхьана дийнахь вехаш вара боху, فيه ماء, хи нистехь вехаш вара боху. فقد انكشف عن ركبتيه, и шен шин голан тӀе кхаччалц коч хьала а оьзна, ши ког чу а кхуьссина хи чу хуьлий. فلما دخل عثمان غطاه. Оцу цхьаболчара колодец хилла олу, иза гӀу тӀехь бехаш хилла, иза гӀу йистехь. Когаш чу а кхуьссина хуьлий оцу тӀе, ваха хевшина, гу тӀе ваха хевшина. ТӀаккха иштта коч хьала а карчина, гола тӀе кхаччалц. ТӀаккха Ӏусман ибн Ӏаффан, радияллаху Ӏанху, чу веанчул тӀаьхьа Элчано ваха хийцира боху ши коч. ТӀаккха къайлаяьккхира боху ши гола. ТӀаккха кхузахь гуш дерг хӀун ду, Ӏелимаш билгал ма дарий ша, нах ма хилий, Абу Бакр хилла цуьнца, Ӏумар хилла цуьнца царна. ТӀаккха царна хьалха вехаш хилла и гулаш тӀе кхаччалц коч хьалакарчина. ТӀаккха иза Ӏоврат ца хилар билгало ю олу Ӏелимаш наха. ТӀаккха Ӏусман чу ма веанехьа, цуьнга хеттича, Ӏумар дехьа, кхечу хьадисехь хатта ма хӀиттиний цуьнга, Ӏусмана, малайкашна эхь хета Ӏусманах аьлла. Шена муха хетар дацара цунах эхь аьлла. Но эхь ду-кх цигахь дерг. Эхь ду цхьаволу саг, масалан, воккха волуш хуьлу, там, лерам чӀогӀа болуш хуьлу, кхидерг цхьаверг шен доттагӀа хуьлу, масалан, оьхьазо хуьлу. Иштта хьал ду кхузахь хилларг. ТӀаккха цхьаверг шена оьхьаза йистехь верг, цунна хьалха ност гучуяьккхина Ӏийна иза, цул тӀаьхьа коч ваха хецна цу Ӏусман чу веача, масалан, радияллаху Ӏанху. Яра изза хьадис ду, и ност гучуяккха мегаш хилар. Цхьа хьалхара дерг Абу Бакриг дара, цул тӀаьхьа Делан Элчане дара, алейхиссалату вассалам. Иштта мел ду хьадис ду, уьш вовшах деттача, цунаха Ӏелимаш наха билгалдина ду шуна и Ӏоврат дуй, боьрша саги Ӏоврат. Масалан, дукхах болчара, жумхӀурша олуш дерг хӀун ду, боьрша саги Ӏоврата иза голан тӀера цӀонган тӀе кхаччалц ду олу. Голан тӀера цӀонган тӀе. Иза, как бы, цу юкъахь дерг Ӏоврат лоруш ду. Иза нахана хьалха гойтуш дац. ТӀаккха цул лакхахь дерг, цул лахьара дерг, иза уже аттагӀа ду. Иза уже гӀиллакх, хаза хилар, ирча хилар, цу агӀор юхадоьрзуш ду иза, масалан. ТӀаккха Сафият бинт аль-Хьарисо, Ӏайшато дийцина хьадис ду, радияллаху Ӏанха: «لا يقبل الله صلاة حائض إلا بخمار». Кхузахь ламаз хьахдина, Ӏайшато, радияллаху Ӏанха, дийцина хьадис ду, Делан Элчано аьллера аьлла, хилла яьлла йолу зуда юй, йоккха хилла йолу зудчунна ламаз къобал хуьлуш дац, цунна химар хилчий бен аьлла. Химар бохург дегӀ дӀахьулдар бохург ду-кх иза. То есть коьрта тӀе йовлакх тиллина, иштта йовлакх тӀера иза ламазан коч эр ду-кх вай цунах. Иштта дегӀ дӀахьулдина цунна дацахьа, юьхь, куьйгаш бен гуш доцуша, ламаз къобал хир дац шуна, элира боху Элчано, алейхиссалату вассалам. Абу Дауд, Тирмизис, Абу Дауд, Ибн Мажас, Тирмизис далийна хьадис ду яра. ТӀаккха вай хьалха элира-кх, масала, ламаз керахь доцуш къобал хир дац аьлла. Кхузахь тӀехь духар доцуш къобал хир дац аьлла Элчано, алейхиссалам. Амма окху хьадисехь билгалдинарг зудчун Ӏоврат ду. Зудчунна ламазехь долуш долу Ӏоврата юьхь, куьйгаш доцург мел долу дегӀ дӀакъайладаьккхина хила дезаш ду. Хилла яьлла йолу зудчун. ТӀаккха цо и ламаза, то есть дегӀ гуша дина долу ламаз къобал хир дац боху ду иза. Ламаз керахь доцуш муха хуьлу хьан? Иштта, единственное, хьо цхьа тӀедуха, духар доцуш хьо ца виснехьа, вуьшта ламаза духар доцуша дан йиш йолуш дац, Ӏоврат гуш долуш дан йиш йолуш дац. Я боьрша саган дац, я зудчун дац. Амма зудчунна, вайна ма хаарий, ламазехьа бехкам чӀогӀа бу боьрша саганчул. Иштта хьал ду. ТӀаккха Айюб ибн НафиӀас Ӏан ибн Ӏумар дийцина хьадис ду, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, элира аьлла: «من جر ثوبه خيلاء». ТӀаккха: «لم ينظر الله إليه يوم القيامة». Делан Элчано элира боху, алейхиссалату вассалам, шен коч текхош волу саг вуй, хеч текхош эр ду вай тахана. Хеч текхош, кураллан хеч текхош волу саг вуй, сийлахь волу АллахӀ къематдийнахь цуьнга дӀа а хьожур ма вац, элира боху Элчано, алейхиссалату вассалам. فكيف, тӀаккха Делан Элчане хеттира боху, зударша хӀун дан деза тӀаккха, я РасулаллахӀ, аьлла. Шайн текхош долу цӀогаршна хӀун дан деза зударша аьлла. Цара цу хенахьа еха коч текхош хилла боху зудчо. ХӀунда текхош хилла? Когаш ца гайтархьама. Ког боккхучу хенахь зудчун ког араболу боху, И ког ара ца балийта, еха коч лелош хилла зударша. Ткъа Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату, шибрал охьахоьцур ю цара иза аьлла. То есть латта, лаьтта, шибрал охьахоьцур, шибр боху, иштта оццул ю-кх, масала, 20 сантиметров. Шибрал охьахоьцур ю цо иза элира боху. ТӀаккха, или куьйгалла боху ду-кх иза. Куьйгалла охьахоьцур ю цо иза. То есть, масалан, хьан рост ю, масалан, зудчун рост ю, оцу ростал на 20 сантиметров ехо боху ду-кх иза. ТӀаккха قالت: «إذن تنكشف أقدامهن», тоьар дац элира боху Умму Саламас. Ког бехкача, ког гучубер бу элира боху шибрал хулахь. ТӀаккха Делан Элчано элира боху: «فيرخينه ذراعا لا يزدن عليه». ТӀаккха на 40 сантиметров охьахийца мегар ю элира боху Делан Элчано. Иза оццул ю-кх, голал ю-кх иза. Масалан, окхунах зироӀ олу, окхунах шибр олу. ТӀаккха иза оццул охьахийца мегар ю элира боху зудчун коч. То есть зудчун коч проблема яц боху. То есть, наоборот, иза еха хила еза шу, хӀунда аьлча цунна дегӀ гучу ца далийта. رواه النسائي, Тирмизис, Насаис далийна хьадис ду хӀара. Окху хьадисо вайн гойтург хӀун ду шуна аьлча, зудчунна когаш Ӏоврат хилар гойту кхо. ХӀунда аьлча ког гучубаккха йиш йолуш бац. Я мача хила еза цунна тӀехь, я носкеш хила еза цунна тӀехь, я къайлабехкана хила беза цо, коча царна къайлаболуш. Ткъа ша коч юй, зудчун коч еха хила еза шуна. Иза иштта муха олу цунах, лаьтта дӀакхаччал хила езаш яц, иза такхош хила езаш ю. По идее, такхош хила езаш ю иза. Но хорошо, такхош тахана вариант яц алахь а, боьха ю, хотта бу, кхидерг ду, масалан. ТӀаккха иза цунна когаш илла-билла къайладохуш хила дезаш ду. То есть цунна сандаликаш елехь, масалан, я цунна ког берзан балехь, коч еха хила еза цунна однозначно. Я цунна мача елехь, тӀаккха уже цхьа галдаьлла хӀума дац. Коьртаниг хӀун ду, ког Ӏоврат хилар гойту кху хьадисо. Ткъа боьрша стагана коч еха лело мегаш дац, хьаркал тӀехъяла йиш йолуш яц боьрша стеган коч. Коч кхузахь Делан Элчано текхар аьлла, тӀаккха и хеч хуьлийла иза башхалла яц, и коч хуьлийла иза, хьарк юй, масалан, ши хьарк юй кога тӀехь йолуш йолу. Оцул лаха яла йиш йолуш яц-кх. Цунна барамехь хила йиш ю, цул лакхахь хила йиш ю, масалан, иза оккхахь хьарк хилча, иштта оццул лекхахь хилча, иза суннат ду. Иза суннат ду. Масалан, ностанний, голанний, оцу хьарканний, голанний юккъехь хуьлу хеч, иза Делан Элчан суннат ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Оццул лелош хилла, оццул лелий аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, коч. Ткъа боьрша стаге еха хила йиш йолуш яц. Еха коч цу хенахь, цунна хьикмат хӀун ду аьлча, еха коч курчу нахаша лелош хилла, шайн шорта кӀади дуй гойта гӀерташ, текхош хилла бацара и кӀадеш. ХӀулуьйту оцу тӀехьа даже хьалаьцна бохуш нах болуш хилла, цхьаберш ши куртой болуш. ТӀаккха хӀуллакх цхьа зуда маре йоьдучу хенахь гӀабали текхайо-кх, масалан. Иштта текхош хилла цу хенахь дуй, и духар дуй. ТӀаккха иза текхош хилла, и текхадар кура хеташ хилла, тӀаккха цуьнан чот яц шен бохуш дуй, шорта кӀади ду шен бохуш. Ткъа цунах Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза даккхийчарах къа ду аьлла билгалдина, иза мегаш дац. Ткъа и хеч кураллин такхош елахь, илла-билла цу юкъа воьдуш ву иза. Масалан, дӀахьал цхьа хьалха яра цхьа клёш хечеш яра, дагадогӀу шуна, цхьа лаьтта текха-текхаш, цхьа иштта. Ехо мел ю, дикох лоруш. Вот иза цу юкъа йогӀуш ю, масалан. ХӀинца-м цхьайолчу хенахь, ма хӀинца-м тахана, наоборот, керист нехан мода яьлла хеч хьалакарчъяр, масалан. Даже догӀу цхьа, хӀо цунах, модельерш цхьана массара лелош ду иза. ТӀаккха цкъа хенахь цхьа моди долу, динца догӀуш дерг моди долу, динца догӀуш доцург моди. Мажош моди юйла, масалан, тахана. Ткъа иштта йоцу хеча моди яьлла. Ткъа иштта хьал ду, цундела шен хьоле хьаьжжина ду иза. Амма Элчано, Ӏалайхиссалам, вайна доза хӀоттийна, вайна гӀиллакх хӀоттийна. Еха хеча леладан бакъо яц. Хьаркал охьайолуш хеч хила йиш йолуш яц. Категорично ду иза. Цундела хьаркал охьайоккху ахьа, хьайна, масалан, цхьа дукха лекха ца езахь. Хьаркал охьайоккху, хьаркал охьаехча, хьан мача тӀе кхочуш хуьлуш ю иза. То есть хьан мача беркат хуьлуш ю иза. Цундела нормально хуьлу иза. Иштта хьал ду. ТӀаккха иза иштта хьал дара тӀаккха, важа хьадогӀур ду кхузахь, скорее всего. Иза ша и еха коч юй, масалан, и хьаркал охьаялар дуй, и хьаркал охьаялар даккха Ӏеламнаха цу юкъа догӀуш ду я дац аьлла, Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу. Ткъа Абу Бакри хьадис ду цигахь деана, цунна хеч охьайохуш хилла аьлла, масалан, цо хьалаийуш хилла аьлла. Ткъа хьо цу юкъа вогӀуш вац аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. Ну, цхьа шеко яц, Делан Элчано цхьа обобщённый хьадис ду хьехадина, «ويل للأعقاب من النار» аьлла, масалан. «ما أسفل من الكعبين من الإزار في النار» аьлла, масалан. ТӀаккха оцу шина хьаркал охьаяьлла йолу хеча жоьжахати чохь хир ю аьлла. То есть и охьайоккхуш волу стаг жоьжахати чохь хир ву аьлла. Ткъа цундела цигахь цхьа а условие яц, курал, не курал, цхьа а хӀума дац цигахь. Цундела иза и хӀумах ларвалар гӀоле ду, цхьа шеко яц, амма кураллин текхош санна чӀогӀа хир вац, цхьа шеко яц. Валлаху аӀлам. Иштта хьал дара. Шайн хаттарш хилахь, вай дарс йоьдучу хенахь хаттарш шайн хилахь, шайн хаттар хӀума дӀаязйора аша, цул тӀаьхьа вай дарс дӀа ма яьллехь, вай дуьйцуш долу къамелах, вай хьехадина долу къамелах хаттарш дийр ду вай, иншааллахӀ. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса дуьйцу, радияллаху Ӏанху: «مر النبي صلى الله عليه وسلم على رجل وفخذه خارجة». Цхьана дийнахь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀатевжина цхьа саг волуш, гӀох гучудаьлла дара боху цунна. ГӀох гучудаьлла дара боху цунна, тӀаккха цо цуьнга элира боху: «ДӀакъайладаккха хьайн гӀох», аьлла, «ност дӀакъайлаяккха хьайн», аьлла. Цунах нохчийн маттахь гӀох олий, ност олу билгал дага ца догӀу суна. ТӀаккха и хьайн лакхахь, то есть голал лакхахь йолу меттиг ю-кх иза. Фахиз олу цунах Ӏарбийн маттахь, иза гӀох ду-кх иза. «فقال: غط فخذك», элира боху цо. ДӀакъайладаккха хьайн гӀох аьлла. «فإن فخذ الرجل من عورته», аьлла. Кхечу риваят чохь, гӀох Ӏаврат юкъа, боьрша саги гӀох Ӏаврат юкъа догӀуш ду, элира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Яра имам Ахьмада, Тирмизис далийна хьадис ду. ТӀаккха кхечу риваятехь деана: «الفخذ عورة», аьлла деана. «الفخذ عورة», аьлла деана. Яра мелла гӀийла хьадис ду, «الفخذ عورة» бохург, гӀох Ӏаврат ду аьлла ду. ТӀаккха ша окху хьадисан тӀехула ю и мел йолу разногласие. Ша и, масала, Абу Хьанифа мазхабехь гӀох Ӏаврат дац. «ليس بالقوي», ша хьадис гӀийла ду боху Бухарис аьлла боху иштта. ТӀаккха амма Бухарис муха аьлла, Ибн Ӏаббаси, ша окху, муха дийча, иза билгал деш хӀума ду иза, то есть Ӏаврат хилар, хила йиш йолуш хӀума ду иза, ткъа цундела и хӀума лардар гӀоле ду аьлла. ТӀаккха муха аьлла, Анасо элира: «وحسر النبي صلى الله عليه وسلم عن فخذه», аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен гӀох гучудаьлла меттиг ю, шен цхьана говран тӀехь волуш, эмкал тӀехь волуш меттиг ю. ТӀаккха, амма кхузахьа аьлларг амр ду. Делан Элчано кхузахь динарг амр ду. ДӀакъайладаккха аьлла. ТӀаккха дехьа цара хӀун боху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гучудаьлла хилла долу гӀох, или цуьнан ког лакхара, голал лакхахь гучуяьлла хилла меттиг, иза цуьнан говран тӀе, эмкал тӀе хайначу хенахь ша хьалъяхана ю боху, ца ховш хьалъяхана коч ю боху цунна иза. Иштта хьал ду. ТӀаккха иштта Ӏеламнаха церан юкъехь болуш болу къовсам иштта къастабо. ТӀаккха шен лаамехь болуш гӀох или, масалан, голал лакхахь йолуш йолу меттиг ша боьрша саго гойтуш яц. Море тӀехь валахь, миччахь валахь боху вай. Цундела шен хаза нормально дегӀ дӀахьулдина хила веза, море тӀе воьдуш валахь, мичча воьдуш валахь боьрша саг. Анас ибн Малико дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Хайбарехь гӀазотехь вара боху. «فصلينا عندها صلاة الغداة بغلس». Ӏуьйра ламаз дира шаьш боху боданехь долуш. Ӏуьйра ламаз дира шаьш боданехь долуш, сел ялаза йолуш. «فركب النبي صلى الله عليه وسلم», яра хьадис ду-кх вай дийцинарг. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ТӀалхьай, тӀаккха Делан Элча тӀе хаьира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шен эмкал тӀе. ТӀаккха «فركب النبي صلى الله عليه وسلم وركب أبو طلحة», Абу ТӀалхьа тӀе хаьира боху, ша Абу ТӀалхьан эмкал тӀехь вара боху цуьнца цхьаьна. «فأجرى النبي صلى الله عليه وسلم في زقاق خيبر», дӀаиккхара боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен эмкалца цхьаьна. «وإن ركبتي لتمس فخذ النبي صلى الله عليه وسلم». Шайшин йистехь вара боху Делан Элча, шайшин йистехь хьавухуш вара боху, и шен гола Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, голанах дӀаӀотталуш яра боху. ТӀаккха «ثم حسر الإزار عن فخذه». ТӀаккха Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта яра гола хьал гучуяьлла лакха хьалъяхара боху коч, гӀох хьа гучудолуш. «حتى إني أنظر إلى بياض فخذه». Цунна гӀох дуй, цунна кӀай гӀох гучудаьллера боху Делан Элчан, Ӏалайхиссалату. «فلما دخل القرية», иштта Хайбар чу кхечира боху Элча, Ӏалайхиссалату, описывать деш ву-кх и хьал дуй, цунна иза гучуелира аьлла, описывать деш ву-кх иза. ТӀаккха «قال: الله أكبر», аьлла, Делан Элчано «Аллаху акбар» аьлла боху, «خربت خيبر», аьлла. Хайбар юьйжи шуна аьлла. «إنا إذا نزلنا بساحة قوم فساء صباح المنذرين», аьлла. Дала Къуръан чохь аьлла ду иштта къамел. ТӀаккха тхо цхьана къоман кӀетӀе вахьдирсинчул тӀаьхьа, «فساء صباح المنذرين», аьлла. ТӀаккха ма дакъаза деликх, ма гал деликх церан хьал боху ду иза, в общем, аьлча. ТӀаккха вай хьехам, вай кхайкхам билла болчу нехан хьал ма тиша деликх боху тхо, вай кӀетӀе вахьдирсинчул тӀаьхьа. То есть вай дӀакхаьччул тӀаьхьа церан цхьа а агӀо яц боху ду иза. «قالها ثلاثا», кхоуза элира боху Делан Элчано и къамел, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечу риваят чохь и коч ша хьалъяхнера аьлла а ду боху, Муслим чохь, Делан Элчан коч, и эмкал тӀе хайча хуьлу-кх иза, мотоцикл тӀе хайча а хуьлу иза, эмкал тӀе хайча а хуьлу, цхьа хӀуманна тӀе хайча коч цо хьалтоттах цо, тем более еха коч иза елахь. Иза хьал хилла-кх цигахь хилларг. «فلفظ مسلم لا حجة فيه على أن الفخذ ليس بعورة». ТӀаккха кхузахь, ну, кхузахь цхьа Ӏоврат, масалан, хӀинца и ша и гӀох Ӏоврат ду я дац аьлла далил дац кхузахь, муха дийча. Цхьа билггал къегина хӀума дац яра. Гучудаьлла, гучудаьлча хорошо бывает, цо ша ма даккха аьлла гучу, масалан. ТӀаккха цо е гӀох цунна гучудехна меттиг яц, цо гула гучуяьккхина меттиг ю. ТӀаккха иза цо Ӏусман тӀевеача вахьтеттина элира вай коч. ТӀаккха иштта хьал ду ша оцу кочах лаьцна. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, Делан Элчано элира боху, عليه الصلاة والسلام: «لا يصلي أحدكم في الثوب الواحد ليس على عاتقه منه شيء». Яра Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду, яра боьрша стеган ламаз хьокъехь ду. Боьрша стаг ламаз дечу хенахь муха хила деза? Элчано аьлла, عليه الصلاة والسلام: «Аша ламаз дечу хенахь цхьана кочаца, цхьана кӀадин дакъаца ламаз ма дойла аша», аьлла Элчано. Иза тахана Ӏумрат хьаж дан ваханчунна девза-кх и ши кӀади. Цхьаъ гӀодаюкъе доьркуш ду, важа вортан тӀе тосуш ду. Или белш тӀе тосуш ду. ТӀаккха и ши кӀади олу цунах. Ши кӀади ду-кх ши. Цу хенахь нехан духар хила ду иза. Чтобы вы понимали, цу хенахь нехан духар хила ду иза. Ши кӀади. Но массо а нехан ца хилла-кх ши кӀади. Цхьацца кӀади бен доцуш нах хилла. Къел йолуш дуй. Ткъа Делан Элчано аьлла, عليه الصلاة والسلام, шаьш ламаз дечу хенахь цхьана кӀадица ламаз ма дойла аша. То есть гӀодаюкъе дӀа а диркина, белш тӀехь хӀумма а йоцуш ламаз ма дойла аша, аьлла Элчано, عليه الصلاة. «وليس على عاتقه شيء», белш ерзана а йолуш аьлла. Ткъа цунах кхо гойтуш дерг хӀун ду, аьтто балехьа, тӀехь коч йоцуш ламаз дан мегаш ца хилар. ХӀинца Ӏоврат дацахь а, масалан, боьрша стеган лакхе, накха эр ду-кх вай цунах, боьрша стеган накха шарӀанехь Ӏоврат дацахь а, иза и гур хьалха нахана хьалха гойтуш меттиг яц, и нахана хьалха гучуюьйхуш меттиг яц, ткъа нахана хьалха верзина лелаш вац, ткъа иза гӀиллакхе, хаза хилар, ирча хилар цу юкъе доьрзуш ду. ТӀаккха шаллоха ламаз дан мегаш а дац. Ламаз дечу хенахь а тӀе хӀума йогӀа езаш ю. То есть белш тӀе тесина цхьаъ хила езаш ю. Иза хӀун боху ду, белш тӀе тесина цхьаъ хила езаш ю боху, тӀейоьхна мел кӀезга а футболка хила еза боху ду, къе доцдийш. Даже майка а цу юкъе ца йогӀу аьлла нах, Ӏелимнаха. ХӀунда аьлча майка белш дӀа къайла ца йогӀу. Белш дӀа къайлайоккхуш йолу хӀума хила езаш ю цунна тӀе тесина. Иза боьрша стеган ламаз дечу хенахь хила дезаш долу куц дар, духарца доьзна долу. Иштта Джабира дуьйцу, رضي الله عنه: «خرجت مع النبي صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاري فجئت ليلة لبعض أمري». Ша Делан Элчанца новкъахь вара боху. Мусафир волуш, новкъахь гӀазотехь хиллехь, ну, гӀазоте боьлхуш хилла-кх уьш дукхачу хьолахь. ТӀаккха: «فجئت ليلة لبعض أمري», боху. Ша Элча волчу, عليه الصلاة والسلام, тӀевеанера боху буьйсанна, «فوجدته يصلي», шена и ламаз деш карийра боху. «وعلي ثوب واحد», шена тӀехь цхьа кӀади бен дацара боху. То есть белш дӀакъевлла яцара шен боху. «فاشتملت به», тӀаккха и ша кӀади, доккха кӀади дара шен боху, иза хьала а гулдина, то есть хьала а озадина, гӀодаюкъера хьала а озийна, тӀе а хьарчийна, полный дегӀ дӀахьулдира ша боху цуьнца. ТӀаккха Делан Элчанна йисте дӀагӀуьттира ша боху. ТӀаккха цо шега элира боху: «ما السرى يا جابر, хӀун хилла хьуна?» аьлла, буьйсанна хӀунда лела хьо аьлла. ТӀаккха «فأخبرته بحاجتي», ша дӀаэлира боху ша хӀунда веана. «فلما فرغت قال: ما هذا الاشتمال الذي رأيت؟» Ахь хӀун леладора аьлла, ма чӀогӀа дӀахьарчавеллера хьо, элира боху Элчано, عليه الصلاة, ламазехь. «قلت: كان ثوب يعني ضاق». Шен цхьа коч бен яцара, шена тӀехь цхьа кӀади бен дацара, цундела иза хьала карчийна, хьала а озийна, тӀехьарчийра ша аьлла. «فإن كان واسعا فالتحف به», аьлла Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха и коч, масалан, хьоьгахь долуш долу кӀади доккха дуй, аьлла цо, тӀаккха тӀехьарчадан мегар ду хьуна аьлла. Хьала а озийна. «وإن كان ضيقا فاتزر به». Если иза гӀийла делахь, тоьар долуш дацахь, то есть лакхе, лахье дӀакъовла тоьар долуш дацахь, хьайн гӀодаюкъе дӀа а диркий ламаз де, аьлла цо. Хьайн гӀодаюкъе дӀа а диркий ламаз де. رواه البخاري, Бухари чохь, Муслим чохь деана хьадис ду. ТӀаккха иза кху гойтуш дерг хӀун ду? И ламаз Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, шен аьтту болуш, белш тӀехь хӀума а йоцуш ма де аьлла, амма аьтту бац, кхузахь дуьйцуш дерг аьтту ца хилар ду. Джабира аьтту ца хилар ду. ТӀаккха аьтту бацахь, иза дӀасаийзо ца гӀерташ, хьайн гӀодаюкъе, масалан, хьайн тоъала хьала а озий, хьайн ламаз де аьлла Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, оцу кӀадица. Ткъа цо гойтуш дерг хӀун ду, то есть и ша иза Ӏоврат хилча Делан Элчано магор ма дацара иза. То есть иза Ӏоврат шарӀанехь, иза Ӏоврат хилча, масалан, белш ерг, накха ерг, боьрша стеган, и Ӏоврат хилча, цо иза магор дацара. Цундела Ӏелимнаха цу тӀера хьаоьцуш ду иза. Боьрша стеган Ӏоврат Делан Элчано ма-аллара, иза гола тӀера, голанаш тӀера цӀонгана тӀе кхаччалц ду аьлла. Абу Саламас дийцина хьадис ду: «قلت لأنس بن مالك: أكان رسول الله يصلي في النعلين؟» Кхузахь, окху хьадисехь деанарг, тӀаьххьара хьадис ду, со гал ца ваьллехь, шолгӀа бехкам тӀехь. Яра дегӀ дӀахьулдар ду кхара. Анас ибн Малике хеттира бо, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сандалик чу ламаз дайр дури аьлла. То есть куьйгахь мача йолуш ламаз дури цо аьлла. ТӀаккха Анасо элира бо, дури аьлла. Муттафакъун Ӏалайхи, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра. ТӀаккха цо гойтуш дерг хӀун ду вайна, мача йоьхна ламаз дан мегаш хилар ду. НаӀла сандалик ю-кх, сандали бохург ду иза, тапочка хуьлийла иза, сланца хуьлийла иза. ТӀаккха церан сланца тайпана хуьлу церан сандалиш. ТӀаккха я сандаликаш хуьлийла уьш, я мачаш хуьлийла уьш, башхалла яц, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, арахь волчу хенахь муххале, цу хенахь межиг чохь куз ца хилла, цу хенахь иштта просто огородить дина меттиг хилла, цара шайн мачеш царна ламазаш деш хилла. Шайн мачаш царна ламаз деш хилла цара, иза Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деанарг ду. Цул тӀаьхьа кхоалгӀа болу бехкам бу, кхузахь хьахош верг къиблат ю иза. Вай элира цӀано яр а, дегӀ дӀахьулдар а. ТӀаккха Анас ибн Малико дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, كان يصلي نحو بيت المقدس, Делан Элча, шуна ма-хаъара, Акъса тӀе а вирзина, междиг дуй, мечеть Акъса. ТӀаккха иза Байтул-Макъдис олу цунах, цу тӀе вирзина ламаз деш вара боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна мелла хало хилла-кх иза. ХӀунда аьлча жуьгтий хилла цу агӀор къиблате берш, царах дӀакъаста лууш, царах тарвала ца лууш, тӀаккха кхеран шайн КаӀбат а ю. ТӀаккха Дала Къуръан чуьра аят доссо: «قد نرى تقلب وجهك في السماء». Хьан юьхь шайна гуш ю хьуна, шайга йирзина, и хьан лаам буй, и хьан хьал шайна гуш ду хьуна бохург ду-кх иза АллахӀ Дала. «فلنولينك قبلة ترضاها». Ша хьо реза волчу къиблате хьо дӀаверзор ву хьуна боху АллахӀ Дала. «فول وجهك شطر المسجد الحرام». Хьайн ламазе дӀагӀуттучу юьхь КаӀбе, Масжидил Хьараме дӀаерза мегар ду хьуна, элира боху АллахӀ Дала. ДӀаерзае аьлла. Амар ду-кх хӀара, Бакъара чохь деана аят ду хӀара. فمر, иштта, и дуьххьара ламаз тӀедуьрсинчу хенахь вай Байтул-Макъдисе деш хилла ду ламаз. Цхьана шарахь Меккехь, ах шарахь Мединатехь. Цхьана шарахь, ах шарахь мел бу бусулбачу наха Байтул-Макъдис агӀор ламазаш дина. Цул тӀаьхьа ворхӀ бутт баьллачул тӀаьхьа Мединате дехьаваьлла, Дала аят доссийна, цул тӀаьхьа дуьйна дӀа вай КаӀбат тӀе, Масжидил Хьарам тӀе доьрзуш ламазаш деш ду. فمر رجل من بني سلمة وهم ركوع. Иштта Бани Саламат бохуш межиг чохь цхьа саг тӀехваьлла дӀавоьдуш волуш, وهم ركوع, рукуӀехь лаьтташ бара боху уьш. Ламазехь, фаджрехь. وقد صلوا ركعة, цхьа ракаӀат дан а динера цара. فنادى, цо мохь туьйхира боху оцу саго. Делан Элча волчуьра хьавогӀуш саго. ألا إن القبلة قد حولت аьлла. Мохь туьйхира боху. Къиблат хийцина шуна вай кӀентий аьлла. فمالوا كما هم نحو القبلة. Иштта шаьш ма-латтара оцу межигехь ламазехь лаьтташ болуш ша хьабирзира боху уьш. Хьабирзина шайн ламаз чекхдеккхира боху. Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. Иштта къиблата сийлахьчу АллахӀ Дала фарз, ваджиб дина, тӀедиллина ду, иза бехкам бу, ламазан бехкам бу иза, къиблате бен вирзина ламаз дан йиш йолуш дац. Хьуна иза хууш делахь, иза хьан хаа аьтту а балахь. Иштта Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду: «ما بين المشرق والمغرب قبلة», аьлла. Малхбале, малхбузе агӀора къиблат ю шуна аьлла. Малхбале, малхбузен юккъехь къиблат ю шуна аьлла, Тирмизи чохь деана хьадис ду хӀара. ТӀаккха и кхузахь Ӏеламнаха аьлла, оцу хьадисана цара аьлларг хӀун ду, цхьаболчара массанхьа малхбале, малхбузе юккъехь къиблат ю аьлла, иза цхьаберш иштта кхетта цунах, хьо миччахь валахь, малхбале, малхбузе хьош хьо, ориентир юккъе дӀагӀутти ламаз до-кх. Но иштта ца нисло иза, вайна ма-хаъара тахана гуш ду иза ца нислой. Цхьайолчу меттехь вукху жимма цу агӀор верза везаш хуьлу, цхьа вукху агӀор верза, цхьа вообще кхечу агӀор верза везаш хуьлу. ТӀаккха и цунах массанхьа ца нисло-кх иза иштта. То есть хьо муьлхачу меттехь ву хьаьжжина ду-кх иза. Хьо, масалан, на уровне, на поясе, масалан, Мекке хьо валахь, хьо иштта хьаверза везаш хир ву, хьо лакхахь валахь, вахьа верза везаш хир ву. Иштта ду-кх хьал. Ткъа цунах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и кхузахь лууш дерг хӀун ду, хӀинца и къиблат юй, хьо къиблате дӀавирзича, масалан, хӀинца и хьан сторона юй, цуьнан сторона, иза къиблат ю бохург ду-кх иза. То есть малхбале, малхбузе юккъехь хьан къиблат елахь, оцу юккъехь дерг къиблат ю хьуна аьлла. Цхьа жимма отклониться дина хиларх, и къиблате дӀаваьлла лоруш вац бохург ду-кх иза, доцца дийцича. Хьо, масалан, цунна белш тоьхна хьо дӀа ца вирзичхьана полностью, на 90 градусов дӀа ца вирзичхьана. Иза ду аьлла Ӏеламнаха кхузахь лууш дерг. Иза къиблат агӀор дара. Цул тӀаьхьа رأيت النبي صلى الله عليه، Ӏамир ибн РабиӀас дуьйцу, Делан Элча, Ӏалайхиссалам, يصلي على راحلته حيث توجهت به. Яра суннат ламазехь ду. Суннат ламазехь шена гира боху Ӏамиро, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен эмкал тӀехь воьдуш волуш ламаз деш вара иза, къиблат ларвеш вацара иза аьлла. Шен эмкал дӀайоьдучу агӀор дӀа а вирзина ламаз деш вара иза аьлла. متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра. Яра Бухари чохь кхин дополнение еана: يومئ برأسه قبل أي وجه توجه. Иза шен корта царна ишарш еш, ламаз деш, муха охьатаьӀаш, хьалтаьӀаш, рукуӀ доьдуш иштта. ولم يكن رسول الله يصنع ذلك في الصلاة المكتوبة, аьлла. Бухари чохь деана, фарз ламаз тӀехь ца дора цо аьлла. Фарз ламаз охьа хиъна волуш деш хила дац элчано. Я машина чохь волуш, я эмкал тӀехь волуш дан мегаш дац. Фарз ламаз. ТӀаккха Делан элчано деш хила дерг суннаташ ду. Суннаташ Делан элчано эмкал тӀехь волушехь деш хила ду. Эмкал тӀехь волуш къиблат йолуш, йоцуш башхалла яц цигахь, масала, къиблат тӀехь хьо машен дӀайоьдуш ю-кх хьан. Хьо машина чохь вехаш ву, хьо за рулём ву, хьайн автопилот тӀе а хӀоттий, хьо, масалан, электрички тӀехь вале, хьайн Аллаху акбар олий, хьайн ламаз дӀадо-кх ахь, масалан. Хьайн ламаз деш дӀавахаш волуш ву хьо, паргӀат. Хьайн ишар еш дӀавоьду хьо, дуй. Иштта хьал ду иза, масалан, хьо межа чохь, хьо автобус чохь валехь, кеман чохь валехь, машина чохь валехь, за рулём валехь, пассажир валехь, башхалла яц. Хьо хьайн вирзинчу агӀора хьайн Аллаху акбар олий, суннат дӀа а доьхкий, хьайн суннаташ деш дӀавоьду хьо. Ша сафарехь, цхьаболчарна моьтту, сафарехь суннат дан ца деза. Муххале Делан элчано, алейхиссалам, новкъахь волуша, сафарехь ламазаш деш хилла шуна. Именно просто суннаташ дуй, цхьа а цӀе тоьхна а доцуш суннаташ, масалан, вочу хьо, хан ца яй, зикар ду иза, ламаз ду иза, дуӀа ду иза, хьайн Аллаху акбар олий, хьайн новкъахь волчу, хьайн сафарехь волчу, хьайн ламазаш деш дӀавоьду хьо. Хьайн по пути дуй. Иштта суннат ду шуна, наха дайина суннат ду шуна иза. Цхьаболчарна сафарехь хилча цхьа а ламаз дан ца деза моьтту. ТӀаккха муххале сафарехь, духьа ламаз сафарехь дуьрсина ду шуна в основе. ТӀаккха Ӏуьйра ламаз суннатан долуш ду шуна, витр ламаз массо а деш хила ду шуна, то есть тахаджуд деш хила ду шуна. ТӀаккха и сунан мутлакъа олу цунах, и дӀахецна долу, цӀе тоьхна йоцуш долу суннаташ дуй, уьш а Делан элчано, алейхиссалату вассалам, деш хила ду сафарехь. Уьш а сафарехь деш хила ду особенно. Цунах уьш а, вуьшта дӀадолуш дерг хӀун ду, иза делкъа ламазан суннатий, меркӀаш ламазан суннатий, пхьуьйра ламазан суннатий ду-кх Делан элчано ца деш хилларг. КхидӀа дерш вай ма-аллара муххале чӀогӀа деш хила ду. То есть цӀе ца тоьхна долу суннаташий, духьа ламазаший сафарехь чӀогӀа деш ду. Иштта хьал дара цу хьокъехь лаьцна. ТӀаккха и кхузахь билгал долуш кхин а хӀун ду, и суннат ламаз кӀедо хилар ду фарз ламаз елла. Дуккха а хӀуманаш тӀехь кӀедо ду суннат ламаз фарз ламаз, бехкамаш тӀехь боху шуна. Масалан, фарз ламаз гӀеттина бен дан йиш йолуш дац. Важа охьа хиъна дан йиш ю, вижина Ӏуьллуш дан йиш ю, суннат, масалан. ТӀаккха яра къиблат, масалан, къиблат дӀавирзина бен дан йиш яц, лаьтташ бен дан йиш яц фарз ламаз. Кхузахь а дан йиш йолуш ду, иштта хьал ду. Зайд ибн Аркъамо дийцина хьадис ду: «إنا كنا لنتكلم في الصلاة على عهد النبي صلى الله عليه وسلم». Яра къамел дарх лаьцна ду, бехкам бу, къамел дан мегаш ца хилар ламазехь. Зайд ибн Аркъамо дуьйцу, оха дуьххьара ламаз дуьрсинчу хенахь къамел дан йиш яра тхан боху. Къамел дан йиш яра. Къамел дора оха боху ламазехь. ТӀаккха юха йисте, шен йистехь волуш волу саг вуй, цуьнца шен къамел деш дора боху, ша Фатихьа дешна я бисмилла дешна ван ма велла. Дала цул тӀаьхьа аят доссийра боху: «حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين», аьлла. Аят доссийра боху. ТӀаккха, «حافظوا على الصلوات», ламаз хенаш ларйойла аш, ламаз лардойла аш, ламаз дӀагӀаттадойла аш, ламаз дита ма дуьтийла аш бохург ду-кх иза. «والصلاة الوسطى», муххале а малхбуза ламаз лардойла аш, аьлла, Дала тӀечӀагӀдина: «وقوموا لله قانتين». ТӀаккха шаьш ламазе дӀахӀуттучу хенахь таппале, смиренно дӀахӀуьттийла шу боху АллахӀ Дала. Иза смиренно, искренне бохург ду-кх иза, къамел ца деш, таппа аьлла дӀахӀуьттийла шу бохург ду иза. «فأمرنا بالسكوت», цул тӀаьхьа тхоьга къамел ма де элира боху. «ونهينا عن الكلام». Тхоьга къамел ма де, дӀа а совца элира боху ламазехь. Ламазехь. Муттафакъ, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра. Ткъа цунах ламазехь къамел дан мегаш дац, Ӏарбо маттахь бен, фарз ламазехь Ӏарбо маттахь бен къамел дан мегаш дац, Ӏарбо маттахь а оцу ламаза хьокъехь бен къамел дан мегаш дац. То есть оцу ламазах хьакхалаш долу къамел дан мегаш дац. ТӀаккха ламазах доцуш долу къамел дуй, цо цхьа дош олий ламаз духуш ду. Цхьа дош олу, цо ши элп вовшах тоьхна, цхьа дош олу, хӀан-хӀа, ма де, Ӏад Ӏе, масалан, ши буква бен дацахь а цо олуш дерг, цо ламаз дохош ду шуна, фарз ламаз, илла-билла дохош ду цо, суннатехь ма иштта чӀогӀа дац иза. Ткъа цунах ламазехь бехкамаша иза ламаз тӀехь долу къамел бен дан мегаш ца хилар ду. То есть Фатихьа, аттахьият, зикарш, дуьӀанаш, ламазах хьакхалаш дерг бен дийца йиш йолуш дац ламазехь, валлаху аӀлам. Иза бехкамашах биъла болу бехкам бара, кху чохь беана болу. Цул тӀаьхьа Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду: «التسبيح للرجال والتصفيق للنساء في الصلاة». ТӀаккха, масала, имам галваьлча, Яра имам галваьлча кхуза, кхо гойту къамел дан мегаш ца хилар. Имам галваьлча боьрша саго «СубхьаналлахӀ» эр ду боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Зударша тӀара тухур ду боху, куьг тухур ду боху, аьлла иштта, масалан. ТӀаккха иза кхузахь билгалдина: «وقد رأيت رجالا من أهل العلم يسبحون ويشيرون», متفق عليه. Иштта боху Ибн Шихабса, шена гира Ӏелимаш наха тасбихь деш а гира шена ламазехь, то есть имам галваьлча дуй тасбихь деш. Имам галваьлла Къуръан доьшуш галволийла иза, я, масалан, ракаӀатехь галволийла иза. Тасбихь, «СубхьаналлахӀ» олу-кх, масалан. «ويشيرون», ишар еш а гира шайна ламазехь боху цара. Ишар, салам хьаоьцуш, ишар еш йолуш ю. Хьо, масалан, ламазехь волуш хьо салам лой, иштта куьг айдо-кх, «Ва Ӏалайкум салам» олуш санна дуй. Как бы хьаэций хоуьйту-кх ахь цуьнга дуй. Иза тоьаш ду хьо ламазехь волуш хьуна цхьаммо салам лохь. Куьг айдо-кх. Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра. Иза тасбихьах лаьцна дара. Тасбихь, хӀунда аьлча тасбихь кхузахь хӀунда дан мегаш ду, иза ламазах хьакхалаш долу дела дан мегаш ду. Цул тӀаьхьа МутӀаррифс дуьйцу, шен дегара ду аьлла, Ӏабдуллайгара ду аьлла: «رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي وفي صدره أزيز كأزيز المرجل من البكاء». رواه أحمد، أبو داود والترمذي في الشمائل. ТӀаккха «كان يبكي» боху цо. Яра Муслим чу хьадеана хьадис, шена гира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел дечу хенахь, вай ламаз дечу хенахьа, цунна кийрахьа, муха цунна кийрара дуьйна дан хьавелхаш эр дуй вай цунах. Хезира шена боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, узар деш эр ду-кх вай цунах. ТӀаккха иза кхо гойтуш дерг хӀун ду, велхаро ламаз дохош ца хилар гойту цо. И велхар чӀогӀа делахь а ламаз дохош ца хилар гойту цо. ТӀаккха цо муха цунна дукха чӀогӀа цхьа къамел деш санна, цо цхьа ах-ах ца дичхьана, цо велхаро ламаз дохош дац. Велха йиш йолуш ду ламазехьа, тӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, велхаша шена гира боху оцу Ӏабдуллас, баракаллаху фикум. Кху тӀехьа вай, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу, ламазан бехкамаш хьехош, кху жайни чохь деана долу хьадисаш уьш дара. ТӀаккха цу тӀехьа, масалан, ламаз керахь хилар, тӀаккха къиблате вирзина хилар, тӀаккха тӀе дохар доьгӀна хилар, юха къамел дан мегаш ца хилар, велха мегаш хилар, иза хьехади цо ламазан бехкамашах лаьцна деана долу хьадисаш. Кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тоам бийр бу, кхана вай дийна дисахьа, иншааллахӀ, ламазан куц долор ду вай. Куцан хьокъехь деана долу, Делан Элчано деш хилла долу ламаз муха деш хилла, ракаӀаташ дерг, цунна дахал, доцал, тӀаккха цунна сифат, ша мел дерг цунах лаьцна хьакхалаш долу хӀума дуй, иза дуьйцуша, цхьана шина мажлисехь, кхаа мажлисехь, иншааллахӀ, ламазан куц хьаоьцур ду вай. Кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.